Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Текех депутат мар Дмитрий Евсеев патшалӑх канашӗнчен кӑларма ыйтнӑ. Тирӗк ҫӑка хурӑн хулара мӗнле йывӑҫсем ӳсмелле? Сӑнпа мар ӗҫпе илемлӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӗҫ ҫыннисене халалланӑ курав пырать. Иртнӗ ҫул бюджет мӗнле пурнӑҫланнине тата ачасене хӳтӗлес тӗлӗшпе еплерех ӗҫленине паян Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Анчах лару парламент йышӗнчи улшӑнусенчен пуҫланчӗ. Дмитрий Евсеев депутат мандатӗнчен хӑтарма ыйтнӑ. Дмитрий Евсеев текех Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ мар. Унӑн ыйтӑвне ӗҫтешӗсем паян 38-мӗш сесси ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Дмитрий Евсеев ҫур ҫул каяллах Коммунистсен партийӗнчен тухни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Ҫакна вӑл партин республикӑри организацийӗн ертӳҫисен шухӑшӗпе килӗшменнипе сӑлтавланӑччӗ. Анчах ун чухне вӑл фракцирен тухманччӗ. Халӗ Дмитрий Евсеев Шупашкар хула депутачӗсен пухӑвне куҫать. Унта Алексей Лапина уголовлӑ майпа айӑпланӑ хыҫҫӑн коммунистсен фракцийӗнче вырӑн пушаннӑ. Патшалӑх Канашӗнчи коммунистсен фракцийӗн ертӳҫи вара Виктор Ильин пулӗ. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту иртнӗ ҫулхи бюджета мӗнле пурнӑҫланине сӳтсе явасси. Промышленноҫ производстви 95 процентпа танлашнӑ. Хыснан пӗтӗмӗшле тупӑшӗ 37 миллиард тенкӗ. Ҫав шутра республика тупӑшӗ 22 миллиарда яхӑн, ӳсӗм пӗр процент ытларах. Тӑкаксем 40 миллиард. Кризис вӑхӑтӗнче тупӑша ӳстермелли тата тӑкаксене чакармалли майсене шута илнӗ, дефицита чакарма тӑрӑшнӑ. Ҫапла тупӑшсемпе тӑкаксене саплаштарма май килнӗ. Ачасене хӳтӗлекен уполномочи иртнӗ ҫул мӗнле ӗҫлени пирки каласа пачӗ. Пурӗ 843 ҫын пулӑшу ыйтса килнӗ. Ҫырусемпе ыйтусен шучӗ кашни ҫул ӳсет. Ытларахӑшӗ вӗрентӳпе тата воспитанипе ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, шкулта ачасене кӳрентернӗ тӗслӗхсем пулнӑ. Анчах ытларах чухне аслисем хӑйсен хушшинчи хирӗҫӳсене вӗренекенсене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне явӑҫтарни паллӑ пулнӑ. Ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ правасене пӑснине ҫирӗплетекен ҫӑхавсем те нумай. Калӑпӑр, нумай ачаллӑ ҫемьесенчен е тӑлӑхсенчен. Вӗсем хваттер паманнипе е строительствӑна тӑсса янипе евитлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ тӳлевсемпе тата тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ илессипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем те пурри палӑрнӑ. Вячеслав Рафинов патшалӑх органӗсем ҫӑхавсене вӑхӑтра хуравланине, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене пулӑшма тӑрӑшнине каларӗ. Кун йӗркинче палӑртса хунӑ ытти ыйтусене депутатсем 38-мӗш сессин иккӗмӗш ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Вӑл ҫӗртмен вунулттӑмӗшӗнче иртӗ. Политикӑпа экономика коммуникацисен агентстви Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен 2016 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев иртнӗ рейтингпа танлаштарсан пӗр пункт ҫӳлерех хӑпарнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӑйлӑ витӗм ушкӑнра. Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен ӗҫ кӑтартӑвӗсене хупӑ анкета мелӗпе ирттернӗ. Ҫу уйӑхӗнче ирттернӗ ыйтӑма 25 эксперт хутшӑннӑ. Политологсем, политехнологсем, медиаэкспертсем, журналистсем. Паян пирӗн ятарлӑ рубрика геройӗсем Шупашкар районӗнчи Григорьевсем. Ҫак ҫемьере пурте тенӗ пекех хӑйсен пурнӑҫне чи сӑваплӑ профессипе, ҫынна сиплессипе ҫыхӑнтарнӑ. Григорьевсен пӗрлехи ӗҫ стажӗ 300 ҫула яхӑн. Династие Геннадий Иванович Григорьев пуҫарса янӑ. Унччен вӗсен юратнинче шурӑ халат тӑхӑннисем пулман. Ман анне питӗ чирлӗ пулса ҫак икпӗш кӑкӗ чирлӗччӗ. Хальхи чирпе унӑн чухне коксартроз теҫҫӗ. Вот. Икӗ патакпа ҫавӑн пек ҫӳретчӗ. А ун чухне колхозра инвалидность таврашсем пулман. Вара йӑмӑкпала иккӗн, иксӗмӗр виҫ метрлӗ каҫалка выраттӑмӑрччӗ аннешӗн. Выраттӑмӑрччӗ, ӗҫконне анне ҫеҫ ҫыртараттӑмӑрччӗ. Вот вара ҫавӑн чухне Значит, иксӗмӗр те йӑмӑкпа иккӗн те решили Канаша вӗренме кайма. Эп Канашский фельдшерская школӑна карӑм, тепӗртак пурӑнсассӑн вӑл вӗренме карӗ. Тоже ҫанта фельдшерско-акушерская школӑнах пӗтерчӗ. Унтан Геннадий Хусанти медицина институтӗнче вӗреннӗ. Ҫамрӑк специалиста республикӑн тӗрлӗ районне ӗҫлеме янӑ. Мӑшӑрӗпе Евдокия Ивановнӑпа та больницӑрах паллашнӑ вӗсем. Тӑвай район больницине Шупашкарти медучилищӗран ҫамрӑксене практикӑна янӑ. Геннадий Иванович вара кунта тӗп тухтӑр пулнӑ. Варвар Евдокийӑна тӳрех асӑрханӑ вӑл. Ҫамрӑк мӑшӑр кун хыҫҫӑн тӗрлӗ района, тӗрлӗ сиплев учрежденине ҫитнӗ, анчах яланах пӗрле. Кайран ҫичӗ ҫул акушер-гинекологом ӗҫленӗ, кайран скорый помощӗнче ӗҫленӗ. Эп ҫавӑн пек ӗҫ юратап, подвижный ӗҫ. Ҫавӑн пек професси ҫавӑнпа выбирать тунӑ хам валли. Паян Григорьевсен ӗҫне вӗсен хӗрӗ Ирина тӑсать. 25 ҫул больницӑра вӑл. Ман специальность анестезиолог-реаниматолог. Ҫак специальность мана ҫынсене ҫӑлса хӑварма пулӑшать. Иринӑшӑн паян та ашшӗ-амӑшӗн тӗслӗхӗ куҫ умӗнче. Чирлӗ ҫынсемпе мӗнле хутшӑнмаллине, тухтӑрӑн эмелпе ҫеҫ мар, сӑмахпа та сиплемеллине ашшӗпе амӑшӗнчен ачаранах ӑша хывнӑ вӑл. Ирина Ярановӑшӑн та Геннадийпе Евдокия Григорьевсем ашшӗ-амӑш пекех ҫывӑх. Ача чухне час-часах тӑванӗсем патне хӑнана килнӗ вӑл. Вӗренме кӗрсен вара вӗсем патӗнче пурӑннӑ. Эпир пӗр-пӗринчен пулӑшу ыйтатпӑр, яланах пӗр-пӗрне пулӑшаҫ. Мана эп ҫамрӑкрах та мана пулӑшаҫ. Пӗлменнине ыйтап. Григорьевсен медицина династийӗ нумай туратлӑ. Ку енӗпе тӑхӑр ҫын вӑй хурать. Пурте тӗрлӗ ҫӗрте тӗпленнӗ. Мускавра, Ярославльте, Канадӑра. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Чӑваш наци музейӗнче ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ курав пырать. Вӗсен авторӗсем алла яхӑн ҫын, пурте пирӗн ентешсем. Сӑнпа мар, ӗҫпе илемлӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Ӗҫлӗ ҫын ӗмӗртен хисепре. Ҫак ваттисен сӑмахӗсем кураври кашни картинӑна сӑнлама пултараҫҫӗ. Экспозици пуян. Кашни ӳкерчӗкре тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшакансем сӑнланнӑ. Хирург, ӑсчах, токарь е маляр, строитель. Ҫак картинӑсенче авторсем ҫынна профессие кура тӗпчесе пир ҫине куҫарнӑ. Питӗ интереслӗ картинӑсем пур. Ҫак куравра ӗнтӗ эпир нихӑҫан ку кунччен нихӑҫан кӑтартман картинӑсем пур. Вот. Кунта пирӗн автор Кербелӗн картинисем нумай. Вот унта ку тӗп залӗнче ӗнтӗ Микула Селянинович текен картина тоже пур. Ӗнтӗ тӗрлӗрен мифологипе ӗнтӗ чӑн-чӑн пурнӑҫ авторӗсен, то есть ҫынсен сӑнарӗсене уҫса кӑтартнӑ. Курава шкул ачисем тимлесех сӑнаҫҫӗ. Ӳссен кам пулассине те ҫак экспозицирех курса суйлама пултараҫҫӗ вӗсем. Ӗҫлекен ҫыннӑн вӑл тӗнчере пысӑк вырӑн йышӑнать. Пӗтӗм художник та ку япалана хӑйсен ӳкерчӗкӗсенче питӗ хитре кӑтартнӑ. Пире питӗ килӗшрӗ. Нумай картина. Ҫавӑнпа та кунта эпир килсех ҫӳретпӗр малашне те. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Леончик, Игорь Зверев. Йывӑҫ ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ. Вӑл тавралӑха хӑтлӑх кӳрет. Тусан пӗрчисене сывлӑшри йӳҫӗк хутӑшсене пуҫтарать. Хуласенче йывӑҫ-курӑк пӗлтерӗшӗ уйрӑмах пысӑк. Мӗнле йывӑҫсен усси ытларах? Вӗсене кам пӑхса тӑмалла? Кун пирки тепӗр сюжетра. Пӗр сехетре 200 яхӑн ҫын сывласан 8 литр кӑмрӑк йӳҫек газ тухать. Ӑна вара ҫӑтса илме пӗр гектара яхӑн йывӑҫ-тӗм кирлӗ. Шупашкар ҫӗршыври чи симӗс хуласен шутне кӗрет. Тӗп хулан лаптӑкӗ 25 пин гектарпа танлашать. Унта ҫур миллиона яхӑн ҫын пурӑнать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх хулара сахалтан та 2000 гектар ытла йывӑҫ-тӗм ӳсмелле. Хальлӗхе унӑн лаптӑкӗ 9000 гектарпа танлашать. Совет саманинче хула урамӗсене ешӗллетес енӗпе ӗҫлекенсем тирек йывӑҫӗ ытларах лартма тӑрӑшнӑ. Унӑн хунавӗ те йӳнӗрех, вӑл хӑвӑрт ӳсет. Анчах та тирек мамӑкӗ ҫынсене аллерги панӑран халӗ ӑна лартма тӑрӑшмаҫҫӗ. Малтан лартнисене вара касса тирпейлесе тӑраҫҫӗ, мамӑк сарма памаҫҫӗ. Хула урамӗсенче ҫӑка йывӑҫҫи те лайӑх ҫитӗннине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Хӑш-пӗр ҫынсем йывӑҫсене касса тирпейлесе тӑнӑран кӑмӑлсӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем вӑхӑтлӑха илемне ҫухатаҫҫӗ-мӗн. Каснӑ хыҫҫӑн виҫӗ ҫул иртсен йывӑҫ тӑрри хитреленет. Тавралӑха ешӗллетекен йывӑҫсене ятарлӑ служба ҫеҫ касма пултарать. Енчен те сирӗн ҫурт картишӗнчи йывӑҫ хӑрса е йӑванса кайнӑ пулсан хулари экологи управленине шӑнкӑравламалла. Специалистсем йывӑҫа тӗрӗслесе касма ирӗк парӗҫ. Хула скверӗсемпе парксенче ӳсекен каштан тата кедр йывӑҫҫин хунавӗсене чавса илсе каякансем те пур. Йӗрке хуралҫисем хунавсене туянма питомнике е пасара каймаллине тепӗр хут асӑрхаттараҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансене штраф темиҫе пин тенкӗ таранах тӳлеттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Олег Якимов. Республикӑра кӑҫал 190 000 ытла чӗрчуна урнӑ чиртен прививка тунӑ. Кун пирки ветеринари служби пӗлтерет. Ҫакӑн тухӑҫӗ пур-и, специалистсем уҫӑмлатрӗҫ. Кӑҫал урнӑ чирпе чирлекен пӗр такана, пӗр кушака тата виҫӗ тилле тупса палӑртнӑ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх ку чире тилӗсем сарнӑ. Элӗк, Канаш, Хӗрлӗ Чутай тата Етӗрне районӗсенче пулнӑ вӗсем. Кӑҫал лару-тӑру лайӑхрах. Пӗлтӗр пулса ку датӑна 54 неблагополучно пулнӑ. Кӑҫал, значит, 5 неблагополучно пулнӑ. А мӗне пула ҫав чӗрчунсем урса каяҫҫӗ, урнӑ чирпе чирлеҫҫӗ? Ку чир вӑл природно-очаговый. Вот, вӑл природно-очаговый чир. И вот кашни ҫул вӑл пулать. Но эпир вот мерӑсем принимать тӑватпӑр, плансем составлять тӑватпӑр, разъяснительную работу. Чӗрчунсем ан чирлеттӗр тесе мы эпир, значит, иммунизировать тӑватпӑр. Значит, дикой фаунӑра то же самое мероприятисем тӑватпӑр. Урнӑ чир чӗрчунсемшӗн кӑна мар, ҫынсемшӗн те хӑрушӑ. Ытларах чухне унпа чирлӗ чӗрчун е ҫын ҫыртсан сӗлеке урлӑ куҫать. Нумай вӑхӑт хушши палӑрмасӑр вӑл тӗп нерв тытӑмне хавшатать. Алена Алтухова, Игорь Зверев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йывӑр.